Topa Pasian 2025 June kha Pentecost Day ni giat ni Topa Pasian hong tuaksak man, hong tuaksak i Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Lai Siangtho simna nei ni ngei. Late nambat 85, tang 10na pan hong sim ning. Late nambat 85, tang 10na. Itna kip le thutak kigawm ding a, thuman le kilemna kihual ding hi. Leilak panin thutak pokhia ding a, vantung panin thuman tawh ensuk ding hi. Topa na hoihnate eite tungah hong pia ding a, i leitangin hauhna hong piangsak ding hi. Sawltak a lian 1 a neu 3. Ama sih zawh ni 40 sung amaute tungah tamveipi kilang a, amah a nuntak taktak ahihna teltakin a thei ahi hi. Amaute in amah mu a, Pasian ukna amaute tungah hong gen hi. Pasian hih kammal nih tawh Topa a thakin thupha hong hisak ta hen. Lungdam hang ei, Pentecost ni i Lai Siangtho simna mah bangin itna kip le thutak kihual in ah, vantung panin ah thutakin ensuk ding a, thuman leitung panin ah tua bangin thutak le thuman pokhawmin kihual khawm ding ci. Midangte Lai Siangtho sungah kikiss ding ci ve. Vantung vangliatna le leitung samsiatna gam pen hih Pentecost ni-a hong kikiss ahi ve. Halleluiah. Hong kinam ahi ve. Hong kihual khawm ahi ve. Tuni in ah Pentecost Kha Siangtho a kici pen hih mun santak ahih tak ciangin ah ni 50, 50 cihna hi a, Siampi a lian 23 tang 10 le tang 6 ah na ki-at hi. Israel mite in pawi sagih lakah pawi thupi thum mipi a sap tawntung bang hiam cih leh Paisan pawi ci-in ah March kha kim a na kizang hi. Tua i zat pen Pentecost pawi ci-in ah Israel mite Egypt gam pan a paikhiat uh ni 50 a cin ni lian uh a khang a khang a tu dong a Hebrew mite na bawl uh Pentecost pen Egypt pan a paikhiat zawh ni 50 a cin ni lian in ah Israel mite zong Jerusalem khuapi ah tua bangin ah Pentecost pawi na zang uh hi. Ei zong tuni in ah i zang hi a, tua Pentecost ni in ah i zaksa thu om mah bangin leitunga mawhna gam ahi zong, siatna gam ahi zongin kicing zo lo pen vantung panin ah thumanna le leitunga thutakna kihualin kikiss in ah, kinam in ah, tua ke kitawp in ah, tua ke khauhual bang kihual khawm nam tak ciangin ah leitung pan thupha luang hi. Halleluiah. Tuni in Sia Tung Pau in ah teci hong pang ei. Pa Cin No hong kikhawm zo ei. I pawlpi sungah nung khat in kilungkham mahmah hi. A natnate uh Mikangte pan serious sa mahmah hi, siavuante in. Ahi zong Pentecost power kici Greek te in amau Lai Siangtho siamte in ciang hih Kha Siangtho vangliatna power pen dynamite pan a paikhia. Tu dynamite pen hong bek lawng hong sau gen ning ei. Mizo gama lamto teng thei den. Dynamite a kipen gelatin cia suang a thahat mahmah suang i thatang i hih zawh lohte pen gelatin kicin ngakap nan zong kizang in ah. Hia padalte pawl hong Mizo gama sau i pite ngai pen. Tua gelatin pen bang na sem hiam cih leh suang a kihih zo loh mahmahte deihtaka kivut kivut kinin pi nih pi thum a kivuh tak ciang tua gelatin dynamite power kici pen kithun in, tua kithun tak cianga kihal in sanet khau tawh kizomin puak khamin tua dynamite Pentecost vangliatna a om mah bangin ah tua in pen tua gelatin in pen a nip lam manawh lo in ah tuni thaute i thau zatte in pen i Zo thau bang en leng in ah a vui kithun masa tut tak ciangin a tang kithun hi ven. A taktakin tua gelatin te thun kha pek mah leng ei lam a tawite lam hong kap mang de ve. Ahi zongin ah tua dynamite gelatin a kicite dynamite power tawh a kibanga hih Pentecost Kha Siangtho a kigen hi. A siam lote siamsakin, a pil lote pilsakin, tua pa Kha Siangtho vangliatna Peter uhte tungah a kitangko tak ciang tunin kum tul tampi pai ta leh nang le kei hong sukha kim hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah bangzah dongin cina in ah i om phial zongin ah Pa Cin No le zan zong hia thungetna hong pai in teci hong pang in ah nak guh tan nga cih khawng Pa Cin Do zong dam lo, a lungsim zong lungkiatna zong om. Judah tan 1813 kumin Zangkong tun tak ciang a zi nihna Pasian nasem Massachusetts paninah Zangkong tun tak cianginah haksa mahmah in depression hong ngah ahi ve. A zi a taneu a ngek hong sih ciang a khankuang kiangah tu-in a lungsim kisia in sauveipi tak mawlphialin a om ahi ve. Tua bangin natna in hong siatna, guh le tang siatna, lungsim natna tuamtuam mah ta se leh Pentecost dynamite power in tunin nang le kei hong damsak kik hi. Halleluiah. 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 Tua pen nungzuite lakah ki-um lo ni lo ahih tak cianga Topa Jesu thokik ni cihna leng ki-um lo ahih cianga kong Lai Siangtho simna nihna ama sih zawh ni 40 sung amaute tungah tamveipi kilang hi. Jesu a thawhkik zawh ni 50 tak ciang tuni a ci ngai ve. A thawhkik zawh vana thakhata lengto manga bangmah thei lo a nungama, tulai leitung misite dan a nungama kithei nawn lo hi lo. Leitungah ni 40 sung, Sawltak a lian 1 a neu 3 sungah Jesu a sih zawh ni 40 sung leitungah tamveipi kilanga, tua tamveipi ni 40 sung a kilatna sungah na tampi tak zong sem maninah, Mahte vaikhakna bangci bangin vaikhak hiam cihleh, Olive mual tungah a lentoh ni tak ciang note vak kawikawi unla, mi khempeuh ka nungzui na suahsak khit uh ciang, Mahte lian 28, 19 ah, hih pen sanggam Trinity te letbel thu hi. Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui ah na phum un. Luka Topa Jesu in vanah lentoh dih ciang a vaikhak nungzuite kiangah, Luka lian 24 tang 40 le tang 9 ah, ka Pa hong thuciamsa thu note tungah hong kipia ding hi. Ahi zong vantung panin dynamite power, vangliatna na ngah mateng uh hih Jerusalem khua ah na ngak un ci-in ah, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tuiphumna a gen pen Lai Siangtho sungah khatna leng na ki-at lo hi. Hong nusia Zampu, Kawlpia Zampu in ah, sum haksat mahmah laitakin Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tui a phumna sawltakte na muh uh a leh dangka ciat 50,000 hong pia ning ci-in ah tangko ah kihawm a ve. 85 le 90 kikal hi, a piang nai lo tampi tak om ni, lamdang kisa hi. 50,000 in tuhun lai-in Jeep second hand kilei zo ei ve. Jeep second hand maw, kilei zo ei, 50,000, 85 pawl in. Om vet lo, om vet lo, tua pen dynamite power na ngak zo ahih man nungzuite in bangmah na sem kha lo in. Tuni-a Pentecost ni tak ciangin ah Pa a kici, Ta a kici, Kha Siangtho a kici pen Jesu tungah na kiconfirm suk hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah vantung panin ah lei panin thutak hong pokhia ding a, vantung panin thuman in ensuk ding a, Topa in a hoihnate eite tungah hong pia a, i leitangin hauhna lianpi hong piangsak ding, tua vantung thu le leitung thu hiah Pentecost ni in hong kigawm tak ciangin a kithei lo thu khempeuh, leitung theology khuak i bat loh khempeuh Pasian Kha Siangtho pilna in nungzuite tungah hong kilangkhiasak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah Topa Jesu in ah ni 40 sung a sepna, den in papite lasakna bang ci ta, Peter zu in thu nget lai, Kha Siangtho in ompih a, tanglai ko neu lai phial a kiphuak lai hi. Hih Kha Siangtho na ngah mateng uh na ngak un ci-a amau ngak hi ve. I thuhilh mintang Zomite laka i thuhilh mintang kua hi ta, Sia Do Khup in Kha Siangtho na ngah mateng uh gospel khawng na phengkuan nuam se dah un aw. Nungzuite zong a phengkuan ciang lungtom ahi ei ci ve. Samaria khua, kha Pentecost ma a lungtomna hong gen ding ei. Samaria khua, Peter-te, Johan-te Topa Jesu tawh gospel pai. Samaria khuate in ah a thugen peuhmah na sang lo bek tham lo, a zin na do nuam lo, an na vak nuam lo. A vak nop loh tak ciangin bangci banga om hiam cih leh, Peter le Johan in hih Samaria mite in hih banga ei hong welcome nop loh, van panin ah kat le meikuang guah bangin ka zusak dih uh, Topa na awi hiam ci. Topa Jesu pen Pasian ahih cianga mihing vun hong silh hanga, Bangbang ei no, ei hong langpan lote pawl ci ni, ci-a tai-a kham ahi ve Lai Siangtho, Luka Lai Siangtho sungah. A hiang Pentecost ni khit tak ciangin ah, tua Gentile mi ta leh, Samaria mi ta leh, tuate khempeuh sungah Pasian Kha Siangtho Pentecost i na in na hong sep tak ciangin ah, leitung khempeuh hong kizel a, Zogam hong kizel a, tuni-in ei Bethel-te kiangah zong kizel hi. Halleluiah. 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 Tua man tuni-in ei mun santakah Israel mite in ah, tanglai-a Hebru mite in pawi thum a neihna, pawi thupi thumte lakah tuni-a Pentecost pawi a kici pen Egypt panin ah a taikhiat zawh ni 50 a cin ni hi a, Topa Jesu thokik a, leitungah ni 40 gamtang, nungzuite bang nga na beng a ngah, amau sikha sa lau, Peter uh te pawl lau, ahi zong sikha ahih leh ahih loh i test nading, i san nading ciang ngasa emsa pia i nek tak ciang, aw mi taktak mah hi, i Topa taktak mah hi ve. Thomas te khawng a khut pawnte a muh tak ciang, ka Topa taktak mah hi ve ci-a um thei pan tua ni 40 sungin mawk lentoh nai lo, leitungah ni 40 sung mihing dan mah mite lakah hong kivakin, Korintu masa lian 15 bangah mihing 500-te tung kilanga ci-a Paul in na at kik ahi ve. Tun mi pawlkhat a sih khitte hang, tu laitaka nungzuite pen, amah a mu mite pen a sih kik, a thawh kik a leitunga ni 40 sung vak sung pen mi tampi tak nungta lai ahih manah Topa pen thokik takpi, Pasian pen nungta kik takpi hi ci-in ah Paul in Korintu masa lian 15 tang 1 pan en suk leng tua bang dan na gen suk hi. Tu sunin ei zong i nuntakna sungah i ngaihsut tak ciangin ah, hih laitakah Pentecost pawi pen a kici bangzah dong thupi hiam cih leh, tuni a kipanin ah, hih Pentecost in Peter in hong tangko ni a kipanin ah, Jesu in Pasian ahihna taktak hong kiconfirm hi. Tuiphumna man pen Lai Siangtho sung et tak ciang a kizang tangpi pen Jesu min beka tuiphumna hi, tuni a hih hong kilang kipan hi. Halleluiah. Vantung pana a ensuk, leitung pana thumanna po a a kihualkhawm pen, hong tangtunna pen, Late sungah a genna pen, leitung hauhna, pilna, siamna zong hi mah, kha thu ahih tak ciang hih Pentecost in theih loh thu khempeuh Kha Siangtho vangliatna in power in ah hong kikawi a, hong kinam ahih tak ciang i tel loh thu khempeuh Pasian a deih mite tung telsak hi. Halleluiah. I Pasian pahtawi in khutbetna nei ni ei. Halleluiah, halleluiah. Tunin Pasian itna pen bangzah dongin lian hiam cih leh, sawltak Paul in ah Israel mite, thu-um mite pen Jerusalem khua ahi zongin ah bawlsia ding a pai laitakin ah Kha Siangtho in hong kap paih tak ciangin ah, amah pen thakhat thu a gospel kuansuak pah lo. Koi ah kimu hiam cih leh, Galati a lian 1 a neu 17, 18 ah hong sim ning ei. Keima hun ma-in sawltak a sem khinsa mite tawh a kimu dingin zong Jerusalem ah ka kileh hi. Tua zawh kum 3 ciangin Peter kiangah ka hawh hi. Jerusalem ah ka pai hi. Hih munah i et tak ciangin ah, Arabia gamah keima hun ma-in sawltak a sem khinsa mite tawh ci-in ah, Kha Siangtho in a kap paih khit tak ciangin ah, thakhat thu in sawltakte tawh na kipawl lo-in ah, Arabia gamah tu laitakin ah UAE cih, i Muslim gam, mihau gam, Arabia gam tu laitakin tua mun santakah kum 3 sung khalam thai ning a Paul in a pai cih Lai Siangtho siamte in gen hi. Tunin Pasian in tampi tak i nuntakna sungah mihingte hong kem a, Topa Kha Siangtho in hong ompih a, thakhat thu in Peter bang Kha Siangtho in kap, sorry, Paul bang Kha Siangtho in Damaska khua thakhat thu in kap pah in a vangliatna tawh, himah ta se leh sekna na ngah in ah Arabia ah kum 3 sung tua bangin ah nungzuite tawh Jerusalem ah thakhat thu in na kigawm pah lo in ah, kum 3 sung khalam thai ning a na pai khit tak ciang, kum 3 a cin khit tak ciangin ah, Jerusalem khua sawltakte tawh hoihtakin na holim kik pan hi. Ei zong tunin natna i thuak laitakin Topa Pasian sekna hong hopihna om hi ei. Halleluiah. I kiangah Topa gamtang tang hi. En i muh theih loh natna liamna i thuak laitakin Topa in hong thuakpih hi. Sadrak, Mesak, Abednego te sa lo ding sa ni uh a, meikhuk sungah Pasian dosak ahih ciangin nuamsa mahmah lel e. Blanket sungah om sang nuamsa zaw. Hih ciang i nuntaknate sungah Bangzah dongin khat veivei lungsimah lungkiatna an phial zong, Nebuchadnezzar kumpipa, Pasian in nang pen kum 7 sung bawngtal bangin ah bawng lungsim na nei dia, gam sungah kum 7 na om ding na cih tak ciang, Pasian in pen mihing a it taktak, ama ta taktak, sathau a nilhsa ta le a ciaptehsa tate pen gah ak thumang lo ma gawlmek in gawl hek lo in ah that pahpah lo in Pasian in mihingte hoih takin ama itna Pentecost Kha Siangtho sungah hong tunpih tak ciangin ah, a piang thei ding zong ngaihsut vet loh kum 7 cih pen ngaklah peuhmah hi maw. Hih laitakah naupangte kum 7 pen a pilna gam ah sang preschool khit tak ciangah a step ah a kah thei ding ta hi ve. Kumpi Nebuchadnezzar kumpipa kum 7 sung na leng bawngtal bang gampa nen gam sungah a cinte muvanlai cin bangin khangin a om lai tak ciangin, Pasian itna Pentecost Kha Siangtho tangtawng pek a om in ah, sulzuih, sulzuih, sulzuih in ah, kum 7 a cin ni tektekin kumpi lungsim Pasian guan kikin a tutna a tusak kik hi Pasian hi. Halleluiah. Halleluiah. Natna thuakin guh le tang kisia, i lungsim kisia ni mah ta se leh, Pasian in ama za le ama za thu ah Pasian hong pia kiksak Pasian tuni-a tangtawng pek a om Pentecost Kha Siangtho nang le kei sungah hong gamtang tang lai hi. Halleluiah. Natna i thuak hang Pasian in, siavuante, mipilte, doctorte nathuai mahmah ve aw ci mah ta se leh, ken lah bangmah phawk lua ta keng e, hong cisak thei Pasian Jesu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pa en tin tuni-in Pentecost Kha Siangtho vangliatna eite sungah hong gamta ahih manin tuni-in Marka lian 16 a neu 16 ah Topa Jesu in van a lentoh ding ciang ni 40 sungah gamtat laitakin ah, thu-um a kituiphumte in hotkhiatna ngah ding hi. A um lote in mawhna thutanna thuak ding hi, ci-in ah nungzuite bangin ni 40 leitungah a om lawmta bangin a vak khopkhop lai-in ah, Pasian thuciam Kha Siangtho a kici pen Jerusalem ah taikha lo in na ngak un cihte ahi zong, tua khit tak ciangin ah hih khua ah taikha lo in ah Olive mual hih Jerusalem ah Kha Siangtho na ngak un cihte ngak kinken in na sem het lo in ah, gospel kuan het lo in, tua bangin a om uh ciangin ah tuni Pentecost ni Jesu van ah a kah zawh ni 50 cin ni tak ciangin ah, ni 40 leitungah hong vakvak lai Topa Jesu. Tua ciangin ah Olive mual ah kahto dia nungzuite tawh kithawi Olive mual. Olive mual pen Jerusalem panin ah a lamna lo, falong lang bek ci maw, Jerusalem ah va zinzinten. Olive mual ah, Tanluan mual ah va pai in ah, tua tak ciangin amah pen van ah nungzuite Peter-te mual leng to in ah, meingo in tuamin mu thei nawn lo. Topa Jesu in bang ci? Nungzuite aw, tua lungzuanga na om uh pen lunghimawh ken, tua na muh a kila toto Jesu na muh khatvei ni tak ciang kum kik ding ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua pa in tu Olive mual ah a vaikhakte, Pa min, Ta min, Kha Siangthote, tua khit ciang thu-um a kituiphumte, Pa thuciam Jerusalem ah na ngak un, tua vangliatna power, dynamite power pen na ngah mateng uh kuamah na taikha kei un a cih laitakah amau ni 10, tua a lentoh zawh ni 10 a cin tak ciang ni 50, a thawhkik zawh ni 50 hong cing ahih manin ah tua ni-in Pentecost pawi tawh hong kituak ahih manin Jerusalem ah pawi sim mi khempeuh tungah tua Kha Siangtho vangliatna hong tungin, Sawltak a lian 2 a neu 3 ah, huging tawh kibang ci leng lah a thu kithei mel lo, lei tawh kibang ci leng lah mei hi zel, huihnung ci leng lah hi lo deuh zel. Tua bangin mipi lakah nopna a om tak ciang mi khempeuh kikhawm khempeuh tua Pentecost Kha Siangtho in hong sukha kim a, pau lamdangin a pau hi ci. Halleluiah. Pau lamdangin a pau hi. Tuni-in Pentecost Kha Siangtho a ngah khit tak ciangin kamtuam pau i cihte pen hih Pentecost ni-a hong piang thu hi a, tuni-in ah a nei nai lote i deih mahmah dih, i lunggulh mahmah dih Pentecost mite hi. Halleluiah. A neisate zong thupi takah i zat semsem dih ahi. I neihna sa banah ama kammalte zong thupi takah ngaihsut semsem dih ahi a. Tua ahih manin ah Jesu min a tuiphumna kicite zong hih ni mah hong kiphut pan ahi ve. Hih ni mah hong kitangko kha pan hi. Olive mual ah kahtoh dih laitak nungzuite kiangah, tu laitaka kong gen thute pen tel nai kei un cin, man bang hileh, tanglai Zogam man bang hileh, A sikha man a ni ka ti pa om lai-in, tua man seh na pai uh ciangin ah, hoih taka na sawp uh ciang teltakin kimu thei pan dan dih in ah Topa Jesu in ah, tu laitaka kong gengen thu pen, Olive mual a gengen thu pen, Kha Siangtho hong paisuk tak ciang, Kha Siangtho hong tunsuk tak ciang, tua kong gen thu pen teltakin na thei pan dih uh. Tu laitaka kong gen thu pen tel nai lo dih na, Jerusalem khua tai kha kei unla na ngak un ci-a Marku nu inn dei tung nungah nungzuite inn kikhah khum a, tua laitak thu ngenna om kawmkal a Kha Siangtho nasepna tun tak ciang amaute sungah lungnopna bangmah nei lo napi, siam lo napi, pil lo napi, leitung a hehnem dih cileh hauhna thupha a full a om lo napi, Pasian Kha Siangtho nopna le vangliatna piak tak ciangin ah, a lamdangin Peter zu in, ute naute aw, Sawltak a lian 2 a neu 38 ah, note na mawhna uh kisik kik unla, mawh kimaisak theih nading le Pasian hong piak khong Kha Siangtho na ngah theih nading Jesu min tawh tui-ah kiphum un ci-a, hangsan taka Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh a gen thu pen kuamah nungzuite khat na leng Peter in a phumna la kigen kei. Paul in a phumna la Lai Siangtho ah Lungdam Thubu lite sungah kimu peuhmah lo in, Jesu min tawh tuiphumna setset Sawltak Lai Siangtho sungah sing bang hi leh a kung hi a, tua sawlnate Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh a gahkhia, apple gah bang hi leh a gahkhia nek theih pah ziahziah pen Jesu min tawh kibaptaih tak ciangin nek theih pah ziahziah hi. Halleluiah. Tuate mite in Pentecost khat ni thupisak, leitung Khristiante a thupisak leh tuni-in Jesu Pasian a om a, Jesu min tawh kituiphum pawlpi mite in mite tungah a sangzaw le a thukzaw a i upzawk kan lai dih. Halleluiah. Khutbetna tawh i Pasian muak ni ei. Halleluiah. Pentecost vangliatna kici pen tuni-in i nuntakna sung sukkhak tak ciangin i thugen bek kik leng, nungzuite amau lungtom thei, amau thu a sang lote, a ngai lote khawng a khua uh haltum mang nuam. Ahi hang Topa Jesu in phal vet lo. Ahi zongin ah tua Pentecost Kha Siangtho vangliatna hong tun khit tak ciangin ah Sawltak a lian 8 sungah Philip, nungzuipa Philip va pai-in Samaria Pentecost Kha Siangtho vangliatna tangko a bai tak ciangin ah Samaria mite tampi tak a khuazang uh a tuiphum ahi ve. Ngai kei ni, a khua hal mang ni ci nawn lo hi. Kha Siangtho tun mah le Kha Siangtho tun khit a nasep dante, itna neih dan le a tangzai dan kibang lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Samaria khua Kha Siangtho pai ma-in ah, hih khuate in ei hong sang lo in ah khua haltum ni, Topa aw, kal le meikuang guah bang ka zusak ding na aw hiam? Topa Jesu in tai hi ci. Tai hi, phal lo. Kha Siangtho hong tun khit tak ciangin ah Sawltak a lian 8 sungah Samaria mite lakah Pentecost Kha Siangtho Philip in hong tangko tak ciang mite tung a banbanin tuiphumna hong zangin ah, ahi zong Kha Siangtho khat tung na leng a tun loh tak ciangin ah Jerusalem khua panin Peter le Johan kisawlin, Peter le Johan tua a tuiphum, Jesu min tawh a tuiphumsa Philip in a tuiphumsa Samaria mite khempeuh tungah khut nga thu a ngetsak khit tak ciang Kha Siangtho ngahin kamtuampa in amaute in ah Jerusalem khua a Pentecost ni a ngah mah bangin a lamdangte ngah hi. Halleluiah. Tua lungtom laitakin a khua halsak leh a tuiphum diam nam maw? Tua Kha Siangtho a ngah ma-un Pentecost ni a Samaria mi a dote, nungzuite a dote in a khua le kat le meikuang zusak leh power nei khin ahi ve, Johan-te Peter-te in. Ahi zong Jesu in tua bang kat le meikuang a zuk dih, a kat tum dih phal loin a thei lote na leng, a tel lote na leng a it Pasian Kha Siangtho, Pentecost Kha Siangtho hi. Halleluiah. I natna i thuak ciangin ah hong thuakpih Pentecost Kha Siangtho hi a, cing lo in ah i lungsim kham i dam laitakin ah Pentecost Kha Siangtho mah i thuak khit tak ciangin ah Pasian Kha Siangtho in ah Nebuchadnezzar kumpipa ama nuntakna kum 7 a cin ni tektekin a kumpi tokhom za thuak koih kik i Pasian hi. Halleluiah. Nang zong leitungah tuni nuntakna na lunggulhna om bangbangin tunin sumau nuam mi ahi zongin, pil nuam mi, sem siam nuam mi, Pasian zat mi ahi zong, Topa, hih Pentecost Kha Siangtho sungah, vangliatna sungah na khempeuh parcel-in kituna om a, i claim theihna, i thohkhiat theihna dingin deihtaka ki-ap phat a kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Itna kip le thutak kigawm ding a, thuman le kilemna khau bangin kihual ding hi. Vantung panin thumanin ensuk ding a, Topa in a hoihnate eite tungah hong pia ding a, i leitangin hauhna hong piangsak ding hi. Tunin taksa hauhna gen nuam masa hi keng, kha lam hauhna hihte khempeuh Topa kiang pan hauhna i ngah leh Topa Pasian lungnopna Pentecost thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hei le, sawltakte kiangah Topa Jesu pen leitungah a sih khit ciang ni 40 sung ngasa bangte kiangah na kilang kik. Thanemna tampi a, Peter bang ngen na pai kik ahi ve. Topa Jesu Pentecost Kha Siangtho i mah Johan a lian 21, 15 i et suk tak ciangah, kei nga beng kik ning, a langten zong ken zong zui ning ci a om laitaka, tua laitaka Kha Siangtho ngak a ni 40 sung amau thanem a om laitaka hih Pentecost Kha Siangtho Topa Jesu a thawhkik zawh ni 50 hong cin ni, vana a lentoh khit ni 10 hong cin ni tak ciangin ah, ni 50 hong cin ciangin ah, tua Kha Siangtho mite lakah hong tun tak ciangin a theih loh thu khempeuh Pa thuciam a kici pen theisak hi. Halleluiah. Halleluiah. Mite in a theih kim loh Jesu in Pasian ahihna, mite in a theih kim loh, a zat theih kim loh Jesu min a tuiphumna Pentecostal tate in i theih manin mite sangin level khatah Pasian thuthuk kithei zaw hi. Korintu sungah ka theihsak nop mite, Korintu masa lian 12 sungah ka theihsak nop mite ka theisak ding i Pasian in ci. I ki-ap nopna zahzah in, natna i thuak laitakin hong damsak nuam Pasian. Siavuante in na natna serious hi ci mah ta se leh, a thuakte in bangmah lo buk vei dan tuat. Siavuante in na natna haksa hi ci mah ta se leh, Pasian in kumpi Nebuchadnezzar kumpi, Babylon kumpi tu laitaka i kumpi Donald Trump sanga vanglian zaw tu laitak leitungah. Ahi hangin ah Pasian na a sep tak ciang mite a it dan. Bawng lungsim nei hi vaw, bawng lungsim kituat dih ve ua. Bawng lungsim cih pen bawng ci dih in ah, lengkai dih in, lopa ne gawp dih in, kumpi khat kum 7 sung vilvel daitui kai in ci ve, daitui na mit khau in le cin daitui kai in, a cinte pen muvanlai cin bangin, a multe pen sau mahmah in tua bang gam sungah zi le ta le a gam mite tawh kithuah thei nawn lo, kum 7 sung vilvel tua bang a gam sungah om. Tua pen mi maimah hi lo kumpi. Tadawngsa homeless te lo kumpi. Ahi hangin Pasian in kum 7 a cin ni tektekin ama kumpi tokhom mi a vengpa na piaksak lo hi. Halleluiah. Thupha kici pen maw, amah i kidawh siam nak leh, Pentecost Kha Siangtho i kidawh siam nak leh i vengpa pia lo hi ei. I inn nunga mivomte pia lo hi ei. Nigeria te hong piaksak lo hi. African te hong piaksak lo hi. Pasian in nang a ding nang tawh kituakin thupha pen a kicingin Pentecost Kha Siangtho tawh hong kibuasuk hi. Halleluiah. Vantung panin thumaanna in ensuk ding, leitung panin kilemna tawh pokhia ding a, i leitangin gam hoih hong piangsak kik ding. Tunin i leitang kici pen koi pan? Hih tenna leitang zong na lungtang sungah a khuak nang sungah Topa Pasian hong bawlpha kik nuam i Pasian hi. Nungzuite zong amau lungtomin mite a khua hal sawmin, Peter bang bang ci, Pentecost Kha Siangtho ahih man Jesu a mawhsakte a bil sat khiaksak. Mi manlang ahih man, lungsim manlang ahih man, Pentecost Kha Siangtho hong pai tak ciang a theih loh thu khempeuh, a gen ngam loh, a gen ngam loh thu khempeuh hangsan taka i Pasian gensakin, Topa Jesu ahih leh amah singlamteh pongmana kikhai leh phamawh kei, kei pen singlamteh a bungbu lamah ka kikhai zawk lai ding hi cih zah dong hangsan takin Peter in Pentecost ni a thu hong tangko hi. Halleluiah. Halleluiah. I theih loh thu khempeuh tua Pentecost Kha Siangtho in ah hong tangko tak ciangin ah, bangci bang hiam peuh hiam cih leh Pentecost ni a tuni a Jerusalem a piang gam sawm le gam guk pana pau tuamtuam, awkaih a tuamtuam, solfa tuamtuam zanga paute pen amau pau ciat a thu genin, amau pau ciat a thu a gen tak ciangin ah, amau pau ciat a bila Pasian zasak hi. Halleluiah. Lamdang mahmah hi Pentecost ni in tunin. Ei zong tuzah dongah Pasian Kha Siangtho in tanglai pekah a om Pasian pen nang nuntakna sungah i haksatna, i vai haksa khempeuh, hihte khempeuh hong phisiansak ding le hong entel dingin i Pasian Kha Siangtho tuni-in sawltakte kikhopna mei tawh kibang ci leng lah huih nung hi zel, lei bang pongsan ci leng lah mei hi zel, kigen thei loin a hiangah a pualamah a gah le tenah lenggah zu thak kha mi ei maw, mate mawlna lawmlawm ei ci-a ngaihsun uh ahi ve. Lenggah zu thak pen, lenggah zu i laitaka zong a ne ngei om ni neng, kei Kawlpi ah ka pute unah lenggah zu bil inah sum la hong pia, lenggah gah la ne, a zu lah a khauh penpen kum nih a bilhte hong pia in kilo ekek ahi ve. Ei pen a piat nuama ne hi loin tua zah a pualama tua a khante, Pentecost Kha Siangtho amau a nei kha lo a, namdangte a kim a pamate na et uh cianginah Mami-te inah Peter i tangkona a um a, a kikhawm mite lenggah zu thak kha mi ci. Peter dingto in, sanggamte aw, zingsang nai 9 hun laitakin zu kham un hi lo hi. Mizo gamah singtang ka vak lai unah migilo khuate ah nitak lam peuhmah inn lusia van kizuak ngam lo hi. Nitak nai 3 khit leh mite in zu nek hun a nei. Migilo khuate ah, a khua bel hong gen kei ning, khua tampi ka hauh zawh luang, khua tampi na pai ka hih maninah migilo khuate ah zingsang lam bek a kizuak ahi van. Letli singtang vak hi cih tawntung maw? Tua inah Mizo gam bangah zong tua bangah hih uh ciang amau zu ne theite pen nitak lam bek a nen, tu ciah i van khawng sut i ut le a gamah mi ei pen a gamdang mi ciah i ut le, a ut le pang bek, a ut le thaithang bawlsak lel ahi ve. Cim tuak uh cin a Pentecost lo khat hong gen cin ning e. I sanggam ko ka khuaveng uh cin mai Tuithangte tam peuh mai na amau a hau tampi tak om, suangbawl mihaute hong singtang vak pan kipan hi. Singtang vak tangval no kum 18 pawl van phua thei cil. Ka pu kan lot thei thei a ngem ci dia, tu banga bi zong ni hi ciang cih cianginah tu bang dana a bangkuah tu bang dana Mizote kiangah zin kizong ahi ve. Amau a nikhing tawh sum a kibawl in kong tung thei dia ci ahih tak cianginah nang pen tu danin ci ken la, ka pu in ngam em ci-in la, bangkuah na hon ciang ka pu in ngam em ci-in la dong suk a cih cianga amau zukham innkuan khat tuak kha in van pua letlat in kongkhak hih suk inah ka pu in ngam em ci-in amah Mizo gam a zin nai lo ahih ciang thei lo ahih cianga Pu Vawn hong ngam na mah ci-in ah amau a cianpiate na pia khial ahih cianga ka pu in ngam em ci ahih ci suk amah ka hoih mahmah tuat pen a inntekte dia nong ngam na mah ci ciang ngam ve dawn lom ni ciang amah kawlhak pua lel a kithum mawk ci ahi ve. Tuni ni nuntakna sungah bang hiam cih leh nitak lam pen zukham hun hi a, zingsang lam pen zukham hun lo hun hi a. Pentecost Kha Siangtho a tang kha lote in zukhamte hi. Hih laitaka i lam mahmah ciang UPC i nu i pa i pi pu pana hi lote khat veivei i lawp loh tak ciang Pentecost Kha Siangtho hong suihkhak tak, hong sukkhak khol loh cianga cima zong kihmu mai thei hi ei guai. Khawl mengmeng le khuangtumte tawl lo hiam khawl peuh leh i ci hun zong om hi ei. Ei hun bek hi loin tuma lai-a Pentecost ni-a Kha Siangtho a ngah lote in tua Kha Siangtho a kibualte a et uh ciangin ah mate lenggah zu thak kham hi ei na ci uh ei ve. Mite cih tuni-in ah nang tungah a om Pasian i Kha Siangtho pen zuau lo Pasian Kha Siangtho hi. Halleluiah. Halleluiah. Lenggah zu thak kham hi na ci ei ve. Lenggah zu thak kham hi na ci. Ei amau lenggah zu thak kham peuhmah lo Peter dingto in ah sanggamte, ute naute aw, Judahte ngeina zingsang nai 9 in kuaman zu kham lo hi. Nitak lam beka kikham hi. Zingkote zu kham kai kei uh a, Topa Jesu in ah a dam lai-a Pa thuciam Kha Siangtho na ngah mateng uh na ngak un a kicih tuni-in Pentecost ni-in Kha Siangtho hong tung ahih man eite khempeuh hong sukha kim hi. Tua ahih manin note na mawhna uh kisik kik un, lammawh mai theih nen Jesu min tawh na kituiphum uh leh na mawhna uh mai dia Kha Siangtho letsong na ngah ding uh hi. Hih in ah no khang bek hi loin na tu na khang uh a Pasian thuciam ahi ci-in Topa Jesu in ah Sawltak a lian 2 a neu 38 ah Peter zu in Pentecost Kha Siangtho vangliatna tawh gen hi. Halleluiah. Vetpi in dingto ni ei maw, tuni in ah. Pasian Kha Siangtho a kici pen tuni in a Jesu min le Jesu Pasian mi tampi takin hong nekpih zawh nai lo hang. Singlamteh phu a kicite tuma kum 50 lai-in hai kisa hi. Sai puansila kha nasemte hai kisa hi. Kamtuam paute dawi a kici hi. Tun pawlpi lian tampi takin kamtuam pau a, lam a, Kha Siangtho kamtuam pau a, Zion lasa kamtuam lasa kici pen damin Pentecost mite pawlpi liante i nung zuizui a tunin eite backslide lo dia i masuan lam nawt dia. Halleluiah. Kikhial lo hi. Kikhial lo hi tunin. I lamte, khuangtumte, i lamguite, Zion lasa, lan lasa i lamguite pen Pentecost taten tuma hun lai-ah i neih pen tuni-ah mi tampi tak in hong zui, hong zui a, kamtuamte, lasaknate, ei sangin zong a hat zaw mi tampi tak om a, ahi hang step khat hong kalsuan na dia aw, i tuiphumna pen a sawlna negative bek hi lai-in a taktak, a man taktak pen Jesu min a tuiphumna hi ci-a hong san theih nadingin i mission i thunget ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sung buppi ah Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tuiphumna khat zong khat zongah a zatna na om lo a, a sawlna bel na om a, ahi zongin Jerusalem ah Kha Siangtho na ngah dong na ngak un la, tua kong sawl thute khempeuh Pentecost ni ciangin ah teltakin na thei ding uh a cih ciangin ah, Pentecost ni khang tun tak ciang Peter in Jesu min a tuiphumna pulak hi. Tua um tate hi a, halleluiah. Hong pai vo le, praise and worship te la sakhawm ni maw tuni in ah. Topa vang kiam lo, kikhel lo a kicihsa ni maw. Galilee gamah Jesu hong pai la, dam lo tampi damsak hi a cihsa ni maw. Praise and worship te, music te a kim thei teng hong pai vo maw. Khuangpute zong khuang ai thei bang man un la, thu ngen la sakhawm ni. Tuni in Pentecost Kha Siangtho i tate tung hilh ni. Tha khat vei i model dong phial mah ta se leh, i engine dong phial mah ta se leh, nambat special gear zang kik diang. Haimual kah special gear kizat tak ciangin ah, lamto i tel, lamna le tel zo hi. Special gear a kizat a zawh nawn kei leh mawtaw pen bek hi ta hi ve. I Zogam context tah tawh a tamzaw phung gen zel ing maw. Tua special gear zang kik dia. Pentecost upna, Jesu min a baptaina, Jesu Pasian hi a man mahmah hi tuni in ah. Ci-in ah Pasian kiang khat vei tha la khawm kik dia. Hey, halleluiah. Halleluiah. Leitung nuntakna. Leitung nuntakna khat vei le dopna, khat vei le senel lam bang. Cimawh bei dongin, cimawh bei dongin, dam lo zawngkhalin, dam lo zawngkhalin, khat vei vei lam et bei kisa, khat vei vei lam et bei kisa. Topa vang kiam lo, kikhel lo, halleluiah, a hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zin suak bangin, halleluiah, Topa hi theihna kiciangtan lo. Galilee gamah, Galilee gamah Jesu hong vak lai, dam lo tampi damsak hi. Misi thosak hi, miphak damsak hi, natna namkimte damsak hi. Topa vang kiam lo, kikhel lo, halleluiah, a hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak bangin, Topa hi theihna kiciangtan lo. Lungkim mi a ding lungnopna mi, lungkim mi a ding lungnopna om hi. Bangin hong lungkimsak hiam? Hong lungkimsak hiam? En in na mai thupha na kom hi. En in na mai-ah thupha na kom hi. Na uk na muan ngamzah na ngah. Na muan ngamzah na ngah. Halleluiah. Topa vak lai. Galilee gam ah Jesu hong vak lai. Dam lo tampi damsak hi. Dam lo tampi damsak hi. Misi thosak hi. Misi thosak hi. Miphak damsak hi. Miphak damsak hi. Natna namkim khempeuh. Natna namkimte damsak hi. Topa vang kiam lo, kikhel lo. Halleluiah. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak pak hi. Halleluiah. Topa hih theihna kiciangtan lo. Lungkim mi a ding lungnopna om hi. Lungkim mi a ding. Oh, halleluiah. Lungnopna om hi. Bangin hong lungkimsak hiam? Hong lungkimsak hiam? Hedinna mai-ah thupha nak om hi. Halleluiah. Hedinna mai-ah thupha nak om hi. Na upna muan gamza nangah. Na upna muan gamza nangah. Topa vang kiam lo, kikhel lo. Halleluiah. A hoihna kiam lo, kikhel lo. Hong itna zing ni suak pak hi. Halleluiah. Topa hih theihna kiciangtan lo. Thungetna nei khawm ni. Na om dandanin tuni-in Pentecost Kha Siangtho ka zi sungah thakin, ka pasal sungah thakin, ka tate sungah thakin, Peter tangkona tuni-in a thakin Topa nangman hong phawksak kik in. Pentecost nopsakna khatvei ka tung uh ah, ka inn sung uh ah Topa nangman hong zelsak kik in ci-in ah Pasian kiangah i vekpi in thungetna nei khawm dih ei. Halleluiah, Topa. Pentecost Kha Siangtho aw, tuni-in Topa Pasian aw, nangmah ka sung uah hong nosuah kik in. Pentecost Kha Siangtho upna Topa Pasian aw, ka lungsim sungah Topa Pasian aw, nangman hong thatsak kik ta in. A zawkhukte hong khauhsak kik in. A zawkhutte Topa Pasian thahatna hong piasak kik ta in. Topa Pasian aw, vantung panin ahi zong, leitung pan ki-itna ahi zong, thumaanna pokhawm a kihualkhawm a, nopna mah bangin Topa Pasian aw, na Kha Siangtho in Topa Pasian aw, nangman ompih ta in. Halleluiah, Topa Pasian aw, tuni-in nangman na tate nong it hi. Ka theih loh thu khempeuh Topa, Pentecost ni-in Topa Pasian aw, pau kibang lo gam 16 pan nangman na paikhawmsak a, tuate in Topa pau leh kul loin amau pau ciat a Topa Pasian na zaksak mah bangin, ka haksatna uh Pentecost vangliatna in Topa na tuisuak ta hen. Ka dam lohnate uh Jesu Topa Pentecost vangliatna in tuisuak ta hen. Ka lungkhamnate uh Pentecost vangliatna hangin tuisuak ta hen. Nangmah hoihnate hong musak ta in. Nuam ung Topa, 2025 Pentecost Day Topa Pasian nuamtakin hih bangin hunte dong zawhpih lungdam ung. Eite hong it a sisan manpha tawh Kalvari mual pana hong lei i Pasian kiang pan itna thupha, Kha Siangtho a nopsakna thupha, tuni a hong kikhawm khempeuh le inn a om le mun tuam gam tuam a om pawlpi mite tung Pentecost vangliatna a thakin hong tungsuk ta hen. Amen. Halleluiah. Lungdam hang ei le, lungdam hang ei.